keenam. Tang di hani di akhir nih. Re mi fa mi la la so si do la si do mi fa re. Apa sih, Aboy? 565. Terbiji dong, aneh. Oh, lu rekam lagi bisa nih. Mas rohatku lama muji Dewata parholongi songon bunga nama ngerbang Dina bisar hari arsat dosa hapor suhor mago di bait asini lasni rohana manoko lehon diau Tuhaki. Tujuh lima lima. Haposan ho Tuhan hoto holongku bilas ni rohatiki arsak men asini rohami nang pambainanmu hosi palu apa ondingan haposan oh Tuhan haposan oh Tuhan dan nama sohot asini roham nasanari kot diau di paraden alani asin doi sude. Udah.
hudul mahamu. Dihamu amanami nanami do salukna ruas ni horata na pungu di bagas ciron. Suang songonima nama dohoti parmingguan di tongani bagas tabi. Taparade ma rohadu pikirata marsaordo tuani masuk mahita. Ta puji madebata marhitede nomor 8 ayat 1-2. Jehovah, Jehovah, Jehovah di Goaru, Mahasana Ponim, Amen, Amen. Puji onami dototong, Goarmi Joromo sai naing nohonok badia badia dongo armu. Haleluya, haleluya. Oh Yesus, oh Yesus, oh Yesus, Koarmi, lo dipuji hamion, amin, amin. Tolong disuruh amain, namar holong rohai, asaman malua mahamsian salut jeham binuji hom binuji hom. Marhite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tur di perbadia na tumapalangi dot tanon, amin. Songono di dot Tuhan Jehovah, juwon nama au jalalu sakku mai bana, saya dongan aku di bana juppa hagugutan, palu aku di bana jalan marmulia ibana bahenokku, saya pamahapokku di bana sarimatua, martua dona hudul di pangodingan ni natumimbuli, jaladamian di linggoman ni pargugu na suatu dusan. Nama dok tu Jehovah, haporusakku jala pertano batwaku, debatakku marhaposan tu hodo hau. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Alea manami para sirohana sumurung, debatani hatuan nami. Huingo tamiru diakar ion panawonon dot hamamate ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala perbadiai, mami kiri sude nati naon nai. Patadahom matuhami dosa nami. Asa warsakon rohanami, asa upopoi hami hisap-hisap dosa sakat-sakat ni rohanami. Jala hasau pasal tami lomoni rohani na manubus sami. Asa martua hami marhiti sian asi rudi saling dinna. Saya patu pamai di hami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Amin. Dao dumenggan
asini rohan dao umarga sian oluko sai puji oku maho Tuhanku dao umarga asini rohan ala goarmu rodo aduho herlantang aku lau mamudiho dao umarga sian ngoluku dao dumengga asini rohan Tangion hamuma pati ni debata pati patuluhon do lapatanna pati patuluhon dan jadi rohonon guarni debata yang go soture dalanna ayo nahum na dusugut akan amar siniang di guarna dia do lapatan ni oddo ikon di habiar roata debata jalekon holong roata di ibana asonang ita olo mamurai manang manulun-nulun manang marujar-ujaran narwa manang mangasi marhite-hite guarni di bata ayana tarsosa do di tangiang do dipuji-puji do sidohonon guarni di bata atong rak magidugu mahita lau mangulahon nau bar tu patik nai ali Tuhan di bata saya pergugui mahami mangulahon nau bar tu patik mi amin. Dodo udariko dalam inati gori Kristen au habehu todo dalam hamagoani alani tukiro saya siro aku sesana sadosaki Tato poti madosata diadupan di depata martangiang mahita Alea manami jala debatanami na di Banua Gijang para asirohan na sumurung bidahami upar hatutu jala hutopoti hami dudul sa dot pangalasyon nami nagudangi di julum tatak mahai marhiti-hiti asini roham jala sesa madosa nami salukna alani pakokok ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami amin. Tapi gima hata baga-baga taringo tuasan ni dosata. Ay dangadong ibarni,
Ay saluhu do pardusa jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alay kanagabi pitor binahin di basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinoron ni panubisyon na marhite ti Kristus Jesus. Na pinajongjong ni debata bayan habang sa parasian. Marhite-hite hapor siyaw di budarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Pasroh aku lama muji debata parholongi songon bunga nama ngerbang dina bisar ari harsa dosa hapor suho magoni bai asini lasni rohana manoto dehoni auduhati ramahi kamangedehon sangapi goarnai Tapangiar soarata lau mamuji Tuhani sundo kolong di rohana nasomarna motohi ido pasadahon hita saleleng-leleng nai. Tabi gima hatani debata turpuk tadi bagasam mingguan. Imana dianet sian sada Petrus tulu mamuka sian ayat 10 lalu saat rodi ayat 22 tajahama marsikap soring. Maniru Kristus nama naon naporsuk. Ay doho do Kristus mati sahali alanyak kadusa na tigori humokop akapargidu. Asa ditogion hita tu debata na terbunuh do ya dagingna ala di pangulo do anggo todina. Di bagasan tod di ido ibana laho marjamita tuwaka tod di na di bagasan hurumani. Akan aso manguloy na julu dinamay-may malabas ni rohani debata wujud ka ari sinowak. Dina pinaulina parau na gabi haluan ni naotiki. Ima na walu halak marhite-hite aiki. Ido tudosan ni padidioni na paluahon hamun waeng dada songon nama bolokon na rotaksian pamatang alai namar pangido do di situ debata panggora ni rohan naso olo manolo sube hinorhon ai behenon ni Yesus Kristus. Di siamun debatado ibana nung lau tu banua gijang. Gabi maruduk do tu ibana aka surusuruan, aka gonggoman dot aka hagugon, ido yang gosatna. Martua do aka na tumangiun hatan di debata jalan na pepsa. Amin. Amin. Hapusan ho Tuhan hoto holongmu dilas ni roh hatiki arsakte asini rohani na pambainanmu hosi palu pangondingan pe habosan ho Tuhan habosan ho Tuhan dan nama sohot asini
roham nasanari kotiau di parane tungalani asindo isude irade hodona menamanoto ditogu hodo audidalaki maras niroha amar pakirimon jalamar gogo alabasani haposan ho Tuhan haposan ho Tuhan dan nama sohot asini roham nasanari kotiawi parade tung alani asindo isude taha tidak kumaha porsetai songonahina tidak kun didungata saha porsiau disadok pertibion rap mahita madok au porsia di debata Jahuba ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak debata Jahuba nasa sadai imani tubuhon ni si Maria na gabi-gabia setut berbadia adorang sobubuan ido tuhatta na tumau na bernit di banguman ni silatus na mati terpajal libana di hau pinor silang na tua tuban dua turudung di tanam na mulak mangulu di are patuluhon na manai tu surgo lahundul siamun di bata Jahuba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pa mamulak su tu tanaon manguhumi harak na mangulu do na mate au porsea tondi porbadia jararong sada huria na badia huria atau pana Kristen akan abadia do dia sani dosa do dia taina mandok mulak mangulu su daging ne halak nang mate do dia nguluan na suara sudah amin. Salam, horas madita, salahuna, songon sipatak kasut titing di minggu ta sadarion, minggu info kapit tanggal 21 Februari 2021. Halaman kedua, halaman keduahon, poin perjulu. Pertanyaan week manang live streaming, mamuka di hari Kamis 25 Februari 2021. Patu pauni huriatta do pertanyaan week manang live streaming na dihobasan ni week pitu na maringanan di gereja HKBP Bandung Barat masuk pukul 10 wib retama hita saluhu na ruas ni huria na sian week pitu madohoti pertanyaan ni jala tu akan na bui tikina bui ro parsidohot ro tu pertanyaan ni laos pinangidohom matu hita saluhu na ruas ni huriatta asatong matay huto pertanyaan wik di bagasta jala na makasuhuton manang majabui pertanyaan wik unang pola di patupa marsipangano poin patuluhon papungu peliat tujolo hobartu haputusan rapot huria sadarion minggu tanggal 21 Februari 2021 ima minggu patuluhon patupaut tado papungu peliat tujolo laho tu diakoni sosial huria dung sipul papungu pelean na paduahon las marohata pasahaton peleani. Poin palimahon. Calon situa
Mamuka minggu sadarion gabi parsiajar lir ting situa ma di Huriatta HKBP Bandung Barat, ima sada amata Agung Juliper Sitorus umur 41 tahun, sianwe sia inatai Elizabeth D. Boru Manurung. Inganan nasida di Jalan Kebun Kopi nomor 30 sia RT 04 RW 08. Paduahon Inata Lilis Suryani Boru Merpaung umur 45 tahun, sian wik onom. Amatai Saud RF selain inganan nasida di Jalan Kopo Gang Pahsadi nomor 217 strip Sia Pulualu A, Sukaasi, Kecamatan Bojong Loa Kalir. Poin paunopon punguan lansia mulai hari Selasa 23 Februari 2021 masuk pukul 10 WIB patu paun ni Huriatta do parpunguan ni lansia di tongani Huriaon sehali sebulan nama ringanan di gereja. Halaman 4 poin pawaluhon ibadah syukuran ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan mulai tanggal 5 Maret 2021 yang akan datang. Setiap hari Jumat dan seterusnya gereja akan melaksanakan ibadah syukuran ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan bagi jemaat HKBP Bandung Barat mulai dari tanggal 22 Februari sampai dengan 28 Februari 2021. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini mulai pukul 17 WIB. Halaman 6 poin pa-20 onopon selamat ulang tahun. Sude parhalado dohot ruas ni Huria HKBP Bandung Barat Pasahaton. Selamat ulang tahun tu nama ulang tahun di bagasan mingguon mulai sian sadarion minggu tanggal 21 Februari 2021 saha tu hari Sabtu naro tanggal 27 Februari 2021. Saya di pasu-pasu tu hatta ma nasida nama ulang tahun ni di bagasan hahi pason huhut di lehot tu hatta tu nasida gajang ni umur. Tabahatiting buah-buah arsak ni roha nah di hari Jumat tanggal 10 Februari 2021 pukul 10 WIB nunga marujungolu sahala inatta sian tonga-tonga ni Huriatta ima inatta dermawan boru sialagan umur 74 tahun nama kabaluhon amata Hasimamora inganan nasida di komplek Cebolerang Indah Jalan Satria Kulon 4 Blok G nomor 30 sada sian wik 12 agiat tumibu tarapul rohani sudi keluarga nang si solhot na tininggal honi inatai songonima si patak kasut titing dohot titing tabahan di minggu tasadarion horas madihita mauliate. Mari Demeidas yang nomor 560 sia Huhut Papungupelia. Ode bata tunglongang dorohatku polo hubereng nati nopami saluhut bintang hilap dohot rombu makahindap pon hasangapon mi marindea Tuhan mamujiho ode bata sangat doho marindea Tuhan mamujiho ode bata sangat doho di ladang di adaran doho topan marende bidong tung masai sona usunido lok sunge dohot kuram mamarita hon sangat ni Tuhan marende Tuhan
debata sangap doho marinde au Tuhan mamuji ho o debata sangap doho molohui ot palgani holongmu marhite Jesus natar silangi anak sasa dami ode bataku dilehon ho manobus jolmai marende Tuhan mamuji ho ode bata sangap doho marende Tuhan mamuji ho ode bata sangap doho. Damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Huriani Tuhata nani haholongan di bagasan Yesus Kristus akana di bagas coron songoni nang ditongani aka bagas ganuk marsada-sada. Tatangi homma hatani debata nagabe turpuk jami tadi minggon natar surat di sada Musa bidusia memukka sian ayat walu sahatu ayat 10 pitu. Songonon ma didok disi. Dunginin na debatama madok sinoak dohot tu anakna akan narap dohot ibana. Butimai, idama angguau pahotokku ma padaku tuhamu rodi pino parmuna sugut. Dohot tunasana marhosa na mangulu akan narap dohot tamu. Akapidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon akan narap dohot tamu sian luhut akan naruar sian parau rodi sude pahapahanan ni tanoon pahotok kuma padaku dohot tamu pabuan na sujadi beri pasonon ni aek na sumar nasa namar daging huhut pabuan na somasa be aek na sumari mangari pason tanoon. Dunginin na debatama, omma taddani padan nahubahini tuhamu doho nasa namarhosa na mangulu akan narap doho tamu rudi saliling-lilingna. Hali butongaki nahubahini di obun ima taddani padaku doho tanoon. Ope molohu paro obur tu tanoon seitarida mahali butongani di obun. Jadi ngotok kuma padan nahubaini tuhamu dohot tunasa na marhosa na mangulu rudi sudi na mardaging. Pabuan naso pamasaoku be aek nasumari mangari pason nasa na mardaging. Saya bahinokku do hali butongani tu obun asa hubereng ibana marningot padan saliling-liling na binahin ni debata nasa na marhosa na mangulu tu nasa na mardaging na ditanoon. Dunginin na debata ma tu sinuak omma taddani padan na hupahot tu nasa na mardaging na ditanoon ido sahana. Hamuna kadongan na hinaholongan di masa ni COVID na somar na sidung dope sahat tunuengon gudak pakilalata merasa terjepit terhapit halani gudang ni panosa ni namasa naikon si pikirata di tonga-tonga ni keluarga
Las merdomu ma akan masa nuaing di tonga-tonga ningulu ni jolma lubowi ma diakaluata sedarion gudang akka barita di rongatan na subuhi marminggu alaniaha alani aik nama gurang sah rudi bagas nasida buido honotta mulu adong piga-piga jebuni saya halak mulu lonong manang banjir sada jebu bui bana tu jebuna asing alai bohama mula kadongan holaniru bagasna holaniru barang-barangna alai inong nongai manuangi songo dia ma susani pikiranna daktar todong jala daktar hatahon sipata nama sai mardapot-dapot sipata daktar hatahon sudi akka paru kiloni manosak di bagasan ngulupta terhabis pakilalata kita merasa tertekan dan kita merasa tidak bisa melakukan apa-apa kecuali kembali mengadu kepada Tuhan, dan itulah jalan yang terbaik. Alanido di tersosak nguluta na terhabis nguluta alani covid sa pulisyon di jo mahita marhite minggu sedarion impo kapit nomor lapatan jauh majahuba di jauh jahuba maho alusammu maibana Tuhan memanggil di pakulingi de bataho gabi alusammu ma gabi dang dohonomu ketika kamu menghadapi pergumulan Tuhan di mana gabi dang dohonomu di tikiro parsurioni di Paula sodi ida di batado jaladang ditata di batangulum alai marhite minggu impo kapit sadarion di dokma tuho duhuk do di bata manaon sitaonom ketika kamu merasa kedinginan oleh banjir itu keadaan yang mendesak kamu sekarang Tuhan juga merasakan itu saudara-saudaraku jaladang hia di pasobure mata akan aporsiai pujung pakilalanna somardongan di minggu impo kapiton adong di pa leod de mata adong di dok de mata siulah honotta songon akan aporsia domu ma tuna masa di tonga-tonga ni ngulutta perlu do sukunota dirita ahado na pindangido ni debata sien nama sao di tonga-tonga ni ngulutta apa yang Tuhan kehendaki ketika Tuhan membiarkan malapetaka ini melanda seluruh dunia ini apa yang mau Tuhan katakan ketika penderitaan sekarang belum juga sirna dari kehidupan kita. Tetapi bagi orang yang senantiasa percaya kepada Tuhan, ada sukacita di balik segala peristiwa yang terjadi. Dan itulah yang dikatakan dalam firman Tuhan hari ini. Janji Tuhan di balik setiap persoalan dan pergumulan kita adalah bahwa di balik hujan akan ada selalu tampak pelangi. Di baliknya kanaborat na tadupi adong pakirimon ne baru dihita ima pada nili matana mabahik kita margugu marlas niroha di minggu sedarion jala ima pada na dohotto nasotu pata di konon ni debataho di tonga-tonga ningulum asal porsea ho tu debata sautik tasulikit bahasa ikom masa harua aik nasumari na julu mulut ajahan no dibidu onom ayak onomi malengleng hati-hati ni dibata Tuhan begitu menangis melihat kelakuan manusia ciptaannya itu tidak lagi menyembah dia dengan sepenuh hati menyesal Tuhan menciptakan manusia itu sepertinya Ido mulut aja no di sol-soli di batama dirina. Karena apa? Manusia itu
semakin hari semakin jauh dari Tuhan. Lam dauzul maisyad debata alai moliati ma aduk sada keluarga nasa ingo dope manoba mamuji debata luar biasa. Di tengah-tengah lingkungan yang sudah tidak ada lagi yang percaya kepada Tuhan, tetapi ada satu keluarga terpanggil menjadi keluarga saluran berkat Tuhan, yaitu keluarga Nuh. Mulut aja ternyata Nuh adalah keluarga yang senantiasa berdaulat kepada Tuhan. Manoba de mata yang senantiasa dekat kepada Tuhan. Iro bana disuruh bana mabain sada parau. Ketika orang-orang mentertawakan dia, ini bodoh sekali jadi orang, menjadi orang percaya katanya bertuhan, kok picik, kok bodoh. Masa membuat perahu di bukit, orang membuat perahu kapal itu di tepi pantai dan sebagainya. Alai bahasa oton. Songoni dong ulutta hama kamanginang mulu ringgaso merminggu ulu dari pauto-auto halak kok. Mulu ringgaso martangiang ulu do di celadongammu ho. Saya martangiangi ho, saya lalapo bogosinna. Banyak seperti itu, dan itulah kejadian yang dulu sampai sekarang sering terjadi di dalam kehidupan kita. Alai ingot molohok doho songo sinuaki jupangmu dulu bisa pinikiran ni roham. Dan ketika air bah itu datang, orang-orang baru menyadari ternyata yang benar itu siapa. Najonok tu debatado manangdang. Jadi songoni dong ulum di tikirodo akapar marad di tikirodo paru kiloni di sido di tada debataho songo sinoa koho manangdang. Atau kamu ikut dengan kumpulan orang-orang yang mencemooh Nuh tersebut. Hamuna mangdo tamakenang. Ini adalah motivasi bagi kita sebagai orang Kristen. Sekalipun kita dipilih dari orang-orang yang terkecil di tengah-tengah bangsa ini, didok kita halak na minoritas, nasopola di paritoko kalak torokma. Tetapi apabila kualitas imanmu menunjukkan bahwa kamu itu adalah orang terpilih, siapapun tidak akan bisa menghalangi masa depanmu, langkahmu, keluargamu. Tuk suarong mengobati ho bogos sosonari asa mamora husugut. Tidak ada. Hidup baina tar dia deho dia detei di suplemen buku de songon sorhado ni padati do nguluni jolmai. Songon sorhani padati dongoluni jolmai. Di ujung ede musim tata mahali butongan. Ya, sekarang kamu mungkin merasa miskin, tidak belum mempunyai apa-apa. Pogos soliaho di berkalak, alai di sadetiki tekna bui rumah murah. Tidak ada yang tahu masa depan setiap orang. Mulu morapi osonari, jangan terlalu tinggi hati, sebab suatu saat bisa saja kamu jatuh. Tetapi orang kaya dan orang miskin, marilah sama-sama memuji Tuhan. Tuhan bukan tidak suka kita berhasil. Tuhan bukan tidak suka kita kaya. Lomodo rohani di bata mamora. Jadi unak salaho mulu pogoso di bata. Ula siulom di bagasa pos ni roha. Unang atok saya holan nama karapo pasu-pasu di bata alai dang diula ulonna. Saya naik mamora gajinya 100.000 sedari, alai sigaretnya 3 bukus sedari, sungguh dia. Alaniru hamu kamang do tamakenang merpadan de mata do jolmai, merpadan de mata do sino las idu padanna tuhita. Mulu jolma lupa di padanna ala yang gode bata tuk sohiado lupa di jajina tuho. Selagi ada masih halibutongan manak pelangi, sampai saat itu juga janji Tuhan tidak akan pernah lupa.
Molo dio kalak Batak tugu urat ni bulu tuguan urat ni badang tugu urat ni hum tuguan urat ni badan. Nama lodo hita angku mangatusiak ka badan. Sudedo marga-marga adok badan ingok dah badat tadi. Alai gudangan dohita di tengah-tengah ni permargau ni padat adalah badan sakit hati yang kita pertahankan sampai sekarang. Alai yang gu badan ni di bata di bagasa Bibilon badan na pangulu hoddo. Dia berjanji tidak akan memusnahkan lagi. Dang agohoron Nabi Hosa mulutung mardusa ho, mulutung tarsorho marsala. Dang be moloboi pe ay nasumari moloboi pe abi mabahe malekse jabu ngulutta pamatakta dirita ale arongo debata merhiti Kristus Yesus naso mago bainon ni aik do abi jala ima padanna nang madungan kita sadarion hamunak kadamang do dainang di bagasan perdalanan ning ulut taon omman nagabi suku-sukun neko bagas di bagasa rohata tohodo pe nuaing taha porsiai jajini Tuhani di bagasan nguluta manangdang tohodo pe taha porsiai jala taulahu padani nuaing di bagasan nguluta manangdang. Apakah keadaan yang kita alami membuat kita semakin dekat kepada Tuhan atau justru sebaliknya membuat kita semakin jauh dari Tuhan? Alai sonna ni dok ni Bibel tai di Josue alai yang guau dohok dong aku sejabu ikoni ngotokku do para kudo jauh koni do dihitat to. Jadi omalos singo-singo Tuhanmu akan atoras kalian bertanggung jawab atas keselamatan isi daripada bahtera keluargamu. Ainga gudang noanga ka nautoras ni hakabibi madok gabi lawak ka gelenga tu ka gereja nasing ay toy ma subibi do hono ngomalo alakina tanggung jawabmu do mabuan hapor siaw ni gelengmu tu dia song sinuahon sebab ketika Nuh mendapat belas kasihan Tuhan keluarganya diselamatkan jala dakula keluargana dakula dadananga dakula parumainna duh doa kapinahani melua ala ni sinuah. Tanggung jawabmu orang tua bukan hanya memberikan jajan, memberikan duit, menyekolahkan, tetapi tanggung jawab yang paling besar adalah membawa mereka kepada Tuhan. Unang maralasan at tong toy ma ngomalo halaki inna dah tidak kita harus mamemehon upaki mestin halak bataki dangong besonari mamemete na juluin na tua-tua ikut di memehon do si panganon itu zatebi pamangan ni danai. Sekarang tanggung jawab kita adalah memehon hapor siote. Buat apa ini bangunan gereja ini bagus kalau ini tidak ada lagi regenerasi pemuda remaja kita, anak sekolah minggu kita untuk tahun-tahun berikutnya. Pula luje kita membangun ini bakosong dua non gawe bangunan sejarah. Tanggung jawab kita bagaimana kita harus meregenerasikan itu firman Tuhan itu kepada anak-anak kita. Jalan mangiut tamak kamang dot tamak kena mulu dirajai diperhatu berdosa ho maniak go hape hati-hati ni Tuhani marni dahita lungud do hape rohani Tuhani marni dahita unak sanga manol soli hape Tuhani mangolu hita tubuh hita tu siang anon berat dui alai picture di luar di bata tikyod di hita mulai hati marohamu mulai hati madi sobahamu di bata alai sobah maibana di bagasan yes ni roha do bulus ni roha
Bolok maho somisi rohat taganup hamu kamang do tamak enang. Haru di batabui marpada do jol mana sedoktong mangulah dosa. Ho isi ho tuk subuh ho manesa hasalani dongammu. Makalupahon akana urang denggan maradopo dongammu. Unang bimasa padohani ang guaudo na ida si taronggalon tuk subuh bimardo muhami. Tung las timusna las subuh pajupang do timusu inna ay seorang beso nari timus ati alani ahon el pijo sedih dua ni ang guaudo imana opusyaha tung las subuh mardomo ang kodya siang anon ikod di tanorara ma sobinoto mang na dio tanoraraon manang na cilenyi do manang na garut noeng. Tuhan saja memaafkan kelakuan manusia yang bobrok. HP ho jol marho na tinopan di mata ikon olo dohita pataluhon rohata. Jalana perpuri hamu kamang dota makena. Molo dia rupi ho parsurion di bagasang ulon. Molo dia dobi horragam nisi taonon ala di lokona denggan. Gabiri rehei halako song sinua. Mulu gudak baru kilomu dang marna sidung dang marna sahe HP serenggas so martangiang do mamuji debata. Ingok ma bereng madopak langiti ditiki sidung udan haba-habai idomu ma tata halibutongan. Halibutongan na patuduho jaji ni dibatan na sotupa tadi kununna jaji ni dibatan na sotupa mabaik kita pujung marmara jaji ni dibatan na somangari pasok kita nakpe di bagasan hasalah kita alai saya diajudu hita diha memulak tai tumadikod dalan narwa asa mangulu hita Omma tahanguluhon hamu kamang do tamokenang hita ruas ni huria HKBP Badung Barat di bagas joron nak kamunwa yang dari tongani bagas ganung marsada-sada tati rumah sinoak dot akka yanakon keluargana asagabe keluarga nari pasu-pasu di batah hita malua hita siap parmarahan mulu tungikon adupata ragam niya kaparsorion ingok ma nunga marpadan de matado to nasutupa hahuahon alay jupangmu maragam ni pasu-pasu lubi siyan na pinikiran ni roham jala amem ma do di bagasa roham jupak komay di bagasan perdalanan ning ulum amen martang yang mahita ali Tuhan apalagi minggu sedarion tarsingot tame Tuhan disudiakan nama sanoeng di bagasang ulu nami manosak pakilalan nami manosak hati-hati nami dak sidung gope namasa pangotak ni panahit na jorbut COVID-19 nungaragam akadongan nami na mangadupi si tahonon alani ay na magudang Hape nunga marpada ko Tuhan marjaji ho nasutu pare pasonomu portibon marhiti ay na magudang mulutung masa pe ya Tuhan paingot tami nasutupa hahuon nami nasutupa masoho be Tuhan ariudan dot arilas saburon dot gotilon pasu-pasu jupang dia kana makabur seho saima pasaut tuakar wasmu nahina holongan ni roham di HKBP Badung Baraton asa di bagasan paru kilon do si tahun nama sabe toktong mahame Tuhan gabilam conok tuho unang lamdaw ay mululam hupal holak kami diri nami Tuhan Tuhan magua ma jabar nami alai mululam jonok kami Tuhan marhiti kana masai jupang nami ma alusnya kapadan
nok pinasaha mo di hami. Gabi taruli hami di pasu-pasu mardapot-dapot. Lubi siyan na pinikiran ni rohanami. Tong sa di homa Tuhan, huriam hakabipi badung panaton, ruasna selhukna. Pasu-pasu ma mulai siyan na met satru na magudang. Asa gabi keluarga si tiruon, sudina keluarga ni ruas ni huriam. Gabi keluarga na mangulu di hatam, songon sinoak. Asa malua hami Tuhan, jala dapotan pasu-pasu di hadapamu. Sahat di homa Tuhan daging naktor dinami. Hupuji hupasangap pami aguarmu di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Padan nauli hodang hulu pahon dang pola mabiat au di ngolukon nang peholom do dalan si dalanan roro hati uron sian langit di tung sohu halu pahon au do manong ihon au do mangon ihon tung sohu halu pahon au do margogoyhon pos marohami adan nauli hodang hulu pahon idohu habosi las marohaki todong nang dongan dang tarpangasahon olan Tuhan Yesus amoru sakti hotung sohu halu pahon audo manogihon audo mangon dihon hotung sohu halu pahon audo margogoyhon mos marohami. Diukap surga tuton diku salpu mahluhut nahanonu lekti tarbege maso arani Tuhanku naposo haposan gongot khotusi khotung sohu halu pahon audo manogihon audo mangon dihon hotung sohu halu pahon audo margogoyhon pos marohami. Tatangyak kon ma peliata martangyang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haruan ni saluhut silihol lehon na denggan doh na saulibasan na mauliutus hupasatami masyan na nilehomi tuhami pelian nami tuho say jalo megabi uap na hutsus di julom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiak kami pelianon pati bulok karajaom mo di tonga-tonga ni huriam doh di portibion buhay marohanami marhite-hite tordim asalam mutadahami godang nisilihol-lihom itu hami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Asana dilehon mi toni rodi
Alea manami na di banua gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajamu, sai sau malu maniroham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo Dona puna harajao dohon hagogo rodi hasangapo saleleng Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Amen. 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 Amen.